Ti Masakbayan. Full episode. Irresponsable nga asawa. Itad ko kin ka ti sweldo, bakit? Makaammo ka namang i-budget. Ay na, inak nga rod makitsenda inton bigat. Awan nga minat ti iso amin ijay kusina. Adakan ka rita. Gumatang kamot na iti parabalon ka. Nangingina nga min no iti restaurant ti panganak. Sige, taigatangan ka iti balunam. Saan mo aliplipatan ti gumatang iti bagas? Amang ano masidala ang tigatangam. Ay, awan ka din ti bagas. Nimot nga minna ng taglutluto no adar aramidag. Anya? Ninanang taglut-luto na awanak? Ikwa, no adar aramidag kunak kuma. Madlaw kaw kat nasingpat ni Bantor a manugang ta. Ngam saan samat anasaya at naed ng anak taken kwa na. Pagkunaamaw, tasan anasaya at di anak ka ni Bantor nga asawa na. Diyay laang pan nakakita ken kwa na ijay sugalan. Kat mangipasimudaag asan anasayaat. Apay, ribo ayat ipapaabak na. Basit na siguro mo't Kasano adi mapanoy no yan jay anak mo. Kat ayaw na mati mading aramid na. Awan mo't ti balonam anak ko. Nabiit pa yung intad ko ti sweldo kanid na. Apay saan ka di aging matang, nanang? Ay ka naibusan na dya ginatang na. Anya nga rudan nga ti balunag. Bingkaringan, tamapan gumatang iti dilata balonam. Una nang. Inak man nga rodriingan, total kat aldawan. Ay uwan anak ko, nakaluto akmatan iti innapoy. Ikargak langan iti pagbalonam. Bakit? Agring ka man, tay ka nakitiigatang ko iti balunag. Agsusuweldo ak. Tadumawat ka kanyak iti kwarta. Kat nuintad ko amin kan kaasweldok. Basit mo ti ginatang maparabalon. Naibusan awan mo't kwarta nga igam ko. Nangipanam nga rudan iti kwarta no awanan ako nam. Apay sa pulam, no nalpas mo nga inted kanyak. Nagastos ko na. Anya? Nagastom nga awan mo't makita a ginatang mo para diti balay. Masapul ka di pa'y nga ilistak, dagiti ginatgatang ko. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, abalayan. Nay, adan sakat na patag nga ibagam, abalayan. Kidawag pumaabag-bagaam ni Edna. Isugal na matan ti kwartada. Uray ko no igatangan na iti balunan ti asawa na. Nay, saan mo't nga ubing ti anak ko tapno basapul pa'y abagbagaan, abalayan? Kunak no matulungan nak iti parikot dagiti agasawa. Nataengandan nga agasawa. Masapul ka di pa'y amakibiyang da tao. Uray nataengan ti tao no nakulaapan ti panunot na. Kasapulan na ti pamagbaga ti naganak na. Apay akas lanak unas a papel ti ropa masimmang part. Adda ka di manan kinaapam. Anya kaslan ako na sa papilmot nga ibagbagam. Kasuron ko man day nga abalayan, Petra. Apay kumakasuron mau. Kat nasaya at mati kababalin jay taaw. Awan ti makunakken kwa na. Anya nasaya at ti kababalin na. Imparupan ang tupay kanyak, abagbaga ka nun ni Edna. Anyaman nga tanti inaramid na Edna nga anak mau. Di na kano'y gat-gatangan ni Kulas iti balunan na. Kan isugsugal na kanupay, di kwartada. Kunakun kahit. Imbagam kuma abagbagam na Edna nga anak ta. Kababain day tang aramid na. Imbagak anataengandan amudan tinasaya at kansaan. Lakwan nakman iti basit a sardinas tabalunan ni Bantor ama panidya trabaho na. Sardinas ti pabalon nyo kanimanong Bantor ama paniti trabaho na? Naibus nga minan ti basit ag hinaatang ni Edna. Nakitak mo nga na makisugsugal ni Edna, nana. Ay, kaasim ti anak ko. Agtrab-trabaho iti husto. Ngamsaan nga si kaswan ti asawa na.
Ay, una yun. Kaasimot nga ron ni Manong Bantor no kasta. Ado ti magibaga anagasat ni Bantor. Taubeng kanaw tinaasawa na. Agam kas jay matpimaan ti kababalain ti asawa na. Tagmadyan tinasingpat launay. Under di saya ako nada. Imbaga, tasaan nga Andres tinagan ni Manong Bantor. Agbain ka man magsika, Edna. Anya ko matipagbainak, tatang. As ikaswumat ati asawam. Kan saan mo nga isugsugal ti kwartayaw. Ay, agyaman kit di aday jay abantor. Tauray laklakayan kat kinayat ko. Ay, madiday tangay bagbagam anak ko. Uray inaunangam sika tanasing patmag. Nungay nakiasawa ka iti ubeng, ngam sadawt kan irresponsablay. Basta, nagasat ni Bantor, takinayat ko. Uray adayo nga inauna, gamsyak. Hey, nagalasan day tangayin kay bagbaga. Kaslasaan mo nga asawa jay tao. Katapusan ita, ammo ka nagsweldo ka. Apay adi mo itad kanyak ti sweldom? Nakitsinda ako. Nag-grocery ak pa yun. Alda na ba ti kanyak ng pangkaan ko. Di nakmat ilutwan iti balon ko. Limot na lang ti paralutaw. Anya, kayat mo asawan, dinak ikan iti kwarta? Ikan ka ti basit, tapno di mumat ko na. Imbag lang igatang mo iti kayat mo agatangan. Iyag mo nga rudan ta itad mo, at pangaramata. At to iti isang aribo. Sangaribo laeng ti itad mo kanyak? Ginatang ko mat amin na nakasapulan dito balay. Sayang ano'y sugal mo manan. At tulak kwartak makitam. Ay, imbag man ta nasabat ka dito dalan. Kasangsangpot mo samit. At dapay bag nga imot mo. Wan, itakla ang anak kaawid. Awan nga min mapanawak iti trabaho. Ay, imbag paikan ka, tagtrab-trabaho ka. Angam siya. Agigyanak lang ni Jabalay. Awan pa'y kwartak. Apay ko mga awan kwartam. Empleyado mo ti asawam iti munisipyo. Ay na, manipod na doktalan na nga agsugsugalak. Di na matitad amin na nasweldo na. Isupa yung ti makitsenda kan ag-grocery. Ay, makapaasar. Isumot lagayam adi na itad kan ka ta isugsugal mo matgayam. Di mo matinlaba ti uniformek. Anya nga ti pagbadok ita. Makalablaba. Di nakmatlaikan iti sweldo. Anya? Apay adi mo linaban ti badok. Mangtangdan ka iti manglaba iti badom. Adda ka nga asawak? Ngam agpalabaak iti sa balay. Awan mo't sa balay at trabahom. Agtagibalay ka lang mo't. Inasawa nak ka di? Tapno adipanam? Apay nga adipanan ako nam kat ni pay nanang tagdaldalos ka nagluto. Tulungam kumamot ida Lakay ka lang arudan. Imot ka pa'y. Oh, nakaumay ka mo dito'y balay mi. Ada ka di gagaram, Edna. Ay, kaano ka kading agsubli ijay syudad? Inton may sa abigat. Apay ka di. Sumurutak man kan ka. Ibiro kan iti trabaho ijay. Kasanon nga iti asawa kan anak mo. Kayat ka di ti asawam ngagtrabaho ka. Uray di na kayat, tadinak mat ikan iti kwarta. Sa bagay, mayat matkit di no may kaagtrabaho ijay. Tagyan kanton ijay dagus ko. Paggudwaan ta ti bayad ti abang. Ang adda nga ta master kak atrabaho ijay? Jay kaaruba ti boss ko a pwesto ti lupot. Agkasapulan da iti kadwada. Ay sige, kumuyugak ngarud kan ka, sisa. Agla ko akman mat iti lupo. Lakwanak man iti shampoo kan toothpaste. Adda ka matgaya man. Kaano nga agsubli ka man na ni trabaho? Inton bigatan ti panagsublimi. Sublimi ko nam samait. Asino nga iti kadwa?
Ni Edna. Umay ka di pumasya rin di syudad? O may kanumat ang trabaho. No agtrabaho. Kasanungay ti asawa ken anak na. Ada kanumat ni Nana Petra pamanawan na iti anak na. Nasabat ko magdasisa ken Edna. Mapanda ka no iti syudad. Nay, anya kumangay ti papanan na Edna ijay syudad. Ada kanumat pag-isirkan ni Sisa ken kwa na trabaho. So analabit amabayag ijay. Kasanon ti anak ken asawa na. Kuna namot matulungan na kanu ti asawa na no agsweldo mat akas ken ni Bantor. Ay, apay a pinalubusan ni Bantor ti asawa na amapan ijay syudad. Saan kano nga ammo ni Bantor? Ni kano abalayan laeng tinangibagaan na. Imbag ta nasabat ka, baraw. Ammom ka day asimurot na Edna kanisi sa agayim na. Ha? Saan ka di nga iji syudad ngagtabtrabaho ni Sisa, tatang? Wain, saan arumbang asimurot ti asawam? Agbayag na ta ijay? Ay, diyak amaw. Kumaan wag pasyar laeng. Ang amapan kanumat agtrabaho. Agtrabaho? Imbag no maanusan na, kat no nagsadot. Ni pay nanang taglutluto kada ang daldalo si Jebalay. Ha? Anya nga rod nga iti trabaho na ije balayaw? Mangan maturog kan ag-cellphone, tatang. Dahito iti ababanga ka kwarto. Basit laeng, kaiso tinalaka. Saan aparikot dayta, Sisa? Tinaskan, adda pagturugan ta dito syudad. Basta, pagguduan ta ti upa ti kwarto agraman danom kan silaw. Anya? Uray danom? Mabayadan? Kasta dito'y syudad, awan ti libre. No, adala ko mabalin ang mapan pagsakdoan akit. Agsakdo tala ko man. Ay, anyan? Uray danom? Mabayadan? Nagpakada ka din ni Edna kada kayo, nanang? Idirimor di ta kwarto yaw. Nakasukat, ken adabag na. Dinamag ko no papanan na. Kat imbaga na asumurot ka no ken ni Sisa. Daytamot timbaga ni Katuganga kiti nagsabat kami ti dalan. No kasta, nagpakada kadakwada ni Edna. Nasabat ka no ni Katuganga ka babae ida. Isaan na amuan na. Babalawag mo no maminsan ni abalayan kora. Konsentidor. No kasta ti kayat da. Bayan tayo latan Isuntumot lang nga awan amo na at trabaho. Napiit kan sa apay mo tita pagkaskasiraan nyo ading ko. Ay, wen manong, kimuyugak ngamin kan ni Sisa. Agasidag kami iti pagtrabahuan. Sisle din samat ni Sisa. Kasta ka di matitrabahom? Ay, wen. Anya ka di matitrabahom dito syudad. Uray anya laditan amabali na pagdiskitaran ading ko. No kayat mo, adda pagay ayaman may dita sidag. Pagay-ayaman? Anya ko mga ay-ayam? Iyara saas ko, taiparit da ngamin. Anya ka di dayjay? Iyara sa asmun tapno awan ti makangag. Bingo, kantong 8. Napanam ka di rabi Naladaw ka mo ta simmangpot. Anya nga oras ka na simmangpot? Napaanak man nakitong its di taasidag. Ay, jak mo napuutan ti oras. Tengagaya man iti rabi Anya, kasusweldom ngam ijay sugalan ti napanam? Maminsan laeng may. Tay batang mo iti abang tangay. Jay pay danom, gasol, kan silaw. Gumatang kan tumutan iti bagas kan masida. Tasyak mo ti gimat gatang manipod saan ka pa'y nagsweldo. Anya? Gatak amin dagita? Saan ka di asyak amin tinagbayad iti daytoy na palabas? Sika kumamot itan Sige, tamang iremedyo akpay. Tanaabak ti sweldok idirabi
Anya? Nagrigatam iti makabulan? Timmayab iti may salaeng arabi Agpabulod ka man iti kwartam. Singiran nakmat ng tikaduak iti abangan mi a kwarto. Umay kala ijayan kon, adda bakante ijay, nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan. Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaeng ti abang ijay, tasaan anapintas abalay. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay wita alawas a napuluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Umay kala ijayan kon, adda bakante ijay, nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan. Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaeng ti abang ijay, tasaan anapintas abalay. Nungay kasapulan da ti advance payment. Awan pa'y kwarta. Kasaritak di akin balay tanasinged agayem ko. Ibagak nga agbayad kanto into nagtapos da ito'y abulan. Dayjay ka di ti akin kukuha iti nagsusugalan tayo. Wen, iso ama siguradok amayat dayjay. Amudamat amapan kanto manen agsugal ijay. Adda imbaga ti kabarbaro agayem ko, nga adda nalaka a pagabangan. Umalistan sa ijay. Ijay ka di ayan dagiti agsusugal? Ay, jak kayat ijay, tanangalaw ngaw iti rabi Jak makaturog. Kayat ko ijay, tanalaka ti upa iti kwarto. Gapo ka dita si kakumati agbayad, kat kayat mo ti umalis ijay? Nalaklaka nga rod ijay. Nakisaupay ni Dagol, nga uray inton katapusan ti panagbayad. Ha? Kastaya? Kat awan samot masnop at trabaho da Dagol. Uray awan masnop at trabaho na. Ta saan nga agpilpili iti trabaho? Uray kumboy dita kat di na atrasan. Ay, mas daawak mo't kan ka. Ang adakan ka no umalis ka. No siyak, jak kayat ijay, takunada anaariwawa ijay adiso. Sumagmamanon a bulan tinapalabas. Gamsaan mat nga agparparik na ti asawam. Awan mabalin, iso ti kayat na nanang. Iso ti pimanaw. Amo na ti pagawidan, ano kayat na. Kunana atulungan na ka nga agsapol para iti anak yaw. Ngam di na ba't umay iliwan ti anak yaw. Sana mabalin na pilitan ti may sa atao ang mga rami di tinasayaat para ti pamilya na. Ay, unay ba't lakat nga rudan tinatumtumpo ngam nga inasawa. Irresponsable nga asawa nanang. No mabalin la ko mga isublik ni nanang na inaramid ko. Nakitak di apo ko ta. Intugot ni abalayan ijay tsanggay. Kating gatangak iti tinapay. Di mo't agaway ni inana. Ay, wan nga raw. Uray ko man agawid mat ni Sisa. Tagdamag ta no kasano ti kasasaad na id na ijay syudad. Agdamag siguro numero ni Sisa kadagiti kabagyan na. Agdamag tan na. Ha? Ay, wan nga agpaisuan niya. Ay, ka man kid di padasin nga agdamag. Mali, ta mapanak man nga agpaiso. Bareng ada maipadamag ni Sisa, maipapan ka ni Edna. Mala, ingka nga rudain. Tapno mamuan tamat, no kasanon ti kasasaad ti anak ta. Da kayo mo ti masabat ko nanang. Papanan yaw? Mapanak ko ba iti balay, iti kabagyan ni Sisa. Ta makidamagak ano kasanon di asawam. Nang lipatan ni Edna nanang. Pasaray damagan ti anak mi.
Ngam jakmat amo ti sungbat ko. Adda mo cellphone mo. Apay ngay, adi mo kontakan. In blacknak siguro, ta jakmat makontak. Bayan yon, no di na kayo ti agawid na nang. Kasta ka dilatan, bye-bye am. Pimanaw nga awan ng papanaw ken ko ana. Amo na ti rimoran na, amo na mat nga rod ti pagsubyan na. Nagapu ako, iti ayan ti kabagyan di sisa. Awan mo't ka no, jay makaambo iti numero na. Agad adal ka no, jay ilay. Ay, kaslaulag anang panaw iti naglupusan na. Kaslawan anak na pinanawan na. Ay nasabat ko gayam itay ni Bantor. Dinamag ko no da kontak da. Kunana mo't nga in black sa kanunid na. Ha? Ay, di na nga tamapanbirokan? Kunana mo't nga amo na kano tipim manaw, iso nga amo na mo't laang ti agsublay. Ha? Ay, sa bagay. Uray siyak mata. No pinanawan nak ti asawak asa daw. Ay, pagan-anok ngay asa pulan. Ah, kulas! Lakwan nakman iti sabon balasang kaw. Aglaba ako hanggang awam magayam sabon may. San ka di pa nagaw-awid dyan manugang yaw, nana? Ay, saan pa'y may balasang kaw? Nang lipatan dyan taaw. Imbag ta saan ang mapansapulan ni Manong Bantor, nana? Ay, saan may balasang kaw? Kunana mait, ano iso kano ti kayat na? Bye-bye-an na kano mait. Ay, nauman iti asawa na, nana? Di na kano kayat apilitan ti tao, no di nan kayat balasang kaw. Ay, anya nga tati di na kayat ka ni Manong Bantor. Kat naganos may. Lakwan nakman iti sabon basang. Naggapumat dito ni Nana Petra, nana. Gimangatang mait iti sabon. Nay, agpada kami nga rod nga aglaba. Ay, adaman imaritis ko, nana. Kunangamin ni Nana Petra, asaan ka no apagan ano ni Manong Bantor ni Edna? Kasta ti kunana, tanalpasandan nga inanakan ti anak ko. Nimet ngamin Edna ti Pimanaw. Saan mata pinapanaw ni Manong Bantor? Saan apimanaw no ikan na kuma iti kwarta? Ikan na kuma, no di na kano isugsugal, nana. Apay, kasta ti imbaga ni Bantor ken ka. Adda ka di relasyon yaw. Taapay kasta ti ibagbaga na maikontray ti anak ko. Ah, ni Nana Petra ti nakaibaga. Saan ka ta ni Manong Bantor? Agdandan na kayon samatan kan ni Dagol. Dakas ka day. Kat no adda pa ka irano dakan ni Dagol. Ngam adda asawa kan anak mo. Adda day di lugar tayo. Pananglipot day tanga inaramid mo. Awan mabalin ko, tanalpasan. Napasama kan. Panagkunam, ayunan dagiti dadakkel mo day tanga aramid mo. Ay, awan pa kaamwanda iti inaramid ko. No maamwanda, kaawatan asikatin ng ibaga, sisa. Nasaya tanasabat ka si kaasalawasaw. Nay, apayan. Anya ko matiinsal sa lawasaw ko abalayan. Ay, dinakman awagan iti abalayan. Tapad-padak sa mutyanak ko. Apay ko maapadpadaksag ako, nam. Eng kakit din ibagbagaan na uman ni Bantor iti anak ko. Kinasalawasaw ka da iti mangibaga iti pudnaw. Nagagat ka da iti anak mau. Uray kumama no saan aman nugal ti anak mau. Apay nga road nga ing kapay lasasawan. Uray saan ko nga ibaga, tamakita mo ti tao ti aramid na. Pinanawan na ti pagrebangan na iti pamilya na. Awan pa'y iiliwan na iti anak na. Anya ka diter aramidem, ta nakailad kaladitan. Madi nga ron ti bagbagik. Mano nga aldaw adi ka na pa nagtrabaho. Sadot ka, taday talagil ilad ti amom. Iso ang madi ti bagik, tamasikugak ngamin. At anton anak ta. Amok pa'y, no siyak ti ama day ta. Anya?
Si kalaang mati kinadanak dito syudad. Amo pa yun ngay. Agduduma mo't alalaki ti kasugal mo. Agsusugal kami laang mo't. Saan kami mo't nagkakaida? Di ka mo't binantayan. Oh, itaman pa yan nakalagip ka nga imay dito eh. Naikatak mo ton iti trabaho. Pilitan nak ni Dagol amapan agbirok iti trabaho. Kat masikugak. Ay na, daytan, tikunkunakken ka. Kanayon ka ngamin nga adlangan, iso anangalan ti boss mo iti sabali a para lako na. Narigat agbirok iti trabaho. Sapay awan makukwartak. Dinakmat ikan ni Dagol. Kat no awan mo ti permanente a trabaho na, numapan agkumboy apagbiit laeng met. Narigat ka no ti agkumboy. Adamot ka riton nga aramatan na. Masadot laeng Ay, ubing nga agpaiso ni Dagol, ngam ni Manong Bantor. Ngam nasaysaya at nga amang ni Manong Bantor, ngam dayta Dagol. No agtultuloy akas jay ni Dagol. Panawakon. Sobliam ti pamilyam? Napnapan namanin. Nagdakkel lang arudan tatyan mo. Nagalas ka kitain. Agsursur ka pailaan. O anya, nakaluto ka din? Awan mat ti mailuto. Awan pa'y karga ti gasol. Nyamutan ti kasoy abiyag. Wanya rod, pestikit de. At dapay lang iti tiyan ti anak ta, ang mabisinanan. Kasanun to pa'y inton mayanak? Saan mo nga ibagbaga nga anak ta? Ta anak mo lang. Mabalin ayamat ang mabukal ti ubing iti tiyan ko, no awan ka akadwak. Agdua-dua ak nga rod asyak ti kaduam anang aramid iti ibagbagam nga anak ta. Anyat klasim a lalaki, tapag dua-duam pa'y ti bukod mo nga anak. Agbakasyon na kiji lugar tayo. Umay ka kadimot? Diyak mabalin ti agawid, adakkel ti tiyan ko. No kasta, agbati ka dito yung syudad. Wen kayat ko kumamot ti agawid. Ang kastuyak mo't ngamin. Apay ngamin anak idun na ka iti sabali, katadamot asawam. Pinanawak mo't tanday jay abantor. Basol na ngamin, no apay apim manawak ijay lugar tayo. Saan mo nga ipabasod iti sabali ti biddot an aramidam? Nagrigat mo't ti kastuyan. Diyak amo no anya ti aramidak. No ngamin si aasawa ti tao, saan arumbeng nga agbirok pay iti sabali? Kunak no may mayat ti biyag ko iti sidong ni Dagol. Tagpada kami nga agsugsugal. Ang saan mo't gayam, takas laad-adda nga agrigat hak. Awan pulos tinasayaat nga itden ti sugal, Edna. Day, si kamot day tamasabat ko sisa. Ayan ka di dyan ako. Apay adi mo kadwa. Nabati di syudad, nana. Na, di na ka din kaya ti agawid dito. Nang lipat ka din ti anak ko. Di na kayo pa'y nalipatan, nana. Adala ngamin makagapo no apay asaan ang makaawid. Anya ka di ti makagapo. Tadi na kaya ti agawid. Ladingitak, ngam dinak inik ka iti pamalubos amang ibaga iti makagapo, nana. Agam, sigurado nga amom ti makagapo, balasang ko. Na, simangpet ka manayin asaan ang maispelling ti itsura day tarupam. Anya man ang tinapasamak. Nasabat ko nga men ni Sisa. Simangpet, ngam di namot kadwa ni Edna. Dinamag mo kumaa, no apay asaan asimangpet di anak mau. Dinamag ko nga road, nga maawan ka no ti karbangan na amang ibaga. Damagan tanto ka no ka ni Edna no sumangpat. Na, anya ngay nga tati makagapaw. Karkar naman, tadi na matensang petan ti agamana. Di na nga ta kaelew ti anak na.
Adda nga Roger rason na ide. Alaklakay ka no nga amang ni Bantor ang maidilig ken kuana. Itapay, sana ibagaday ta. Awan mo't nang pilit kan kuana anak asawa kan ni Bantaw. Si kakadida na masabat ko, sisa. Himbag ta simbangpet kan. Kumusta? Kastoy Manong. Kat si Kangay, kumusta ka mat? Kastoy latamot aading ko. Dakkel siguro ti anak yon niya. Wana din ko. Simre ka ni ti daycare center. Iso ti itultulod ni nana nga binigat iti pagadalan. Ne, dakkel nga rodan ano kasta Manong? Dakailan ha. Nalipatan na pa yung ti inana. Di nang damdamagan. Kasla ni Sisa ti kinasaom ijay dalan, anak. Una nang, iso. Kasangsangpit na naggapo iti syudad. Dinamag mo kumaa no simbang pitmet ti asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna na kaumuna kon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subli ni Edna. Awatem kaday wano saan. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Dinamag mo kumaan no simbang pati asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna anak ang move on akon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subliken ka ni Edna. Awatem kaday wano saan. Depende iti sitwasyon nanang. Diyak pa may bagay ta. Anya ti kayat mo asawan iti depende. Diyak manam mo. Kasla diyak kayatan nga po iti naramid na. Amang ano dapay kat sabali iti biyagnan ah. Kasla kastamot ti atap ko anak ko. Taapay asaan anagawid, idinagawid ni Sisa akadwa na ijay syudad. Awan ka di pa'y naluto amakan? Adda ka di pinanawam ama iluto? Manipod adda ka dito'y sidong ko. Kanayo na kang agmalas. Apay amanipod nagsikugak. Kat kastamot ti kanayon mo nga ibaga? Agpay sumat nga main. Awan pa yun pagpuunak nga agsugal. Basol ko kade, no awan pagpuunam? Inka agdiskitar iti pagpuunam? Makaamu ka man laditan. Ada pa panak. Sa dino ti papanam? Panawan na kadi ditoy? Komporme ditan amaturong ti sakak. Sikan samot ngamin ti malas iti biyag ko. Ha! Panawan ka man langan! Peste ti kastoy! Kaslasaan a tao tinangisukatak iti asawak. Naimbagpay kan ni Bantor, tanasingpet. Uray adayo tinagbaetan ti edad me. Kasangsangpet ko. Namada ka matitirwar ti boarding house ko. Sisa, pimanaw ni Dagol. Diyak amo nagsublipay wano saan. Mabalin ka din nga umayak dito yung boarding house mo. Apay nga minapimanaw ka idi. Di mo tumot ngamin kaya ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pa'y lakuma ditoy. Anya pa'y ngay, alangan mo't apapanawan ka. Awan mo't nga rod ti mabalin mo akamangan dito'y syudad. No saan na siya klaan. Agyaman akunay kan ka, Sisa. Nagbidutak anang isukat ka ni Bantor. Uray ibagbagak alaklakayan.
Nga may mayat pailaan nga amang tibiyag ko iti sidong na. Kasano ka pa'y nga ron ang makaawid ita, kat masikog kamutan. Nagsublingatan ni Sisa ije syudad. Apay ko mano nagsublay. Kanaw, di ko naman nagsabatan yaw. Nagsubli siguro na ije syudad. Mapay ka day. Kayat ko nga ron ti sumurot kun kwa. Kayat ko ang makasarita ni Edna. Kanya kumangay ti pagsaritaan yaw. Damaga ka ano agsubli pa ikan ni Bantaw ruwan no saanan. Ay, naladaw kamat ang nakapanunot iti dayta. Ang mga nuawanan ni Sisa na nagsubli ni Jay syudad. Amumatayin, mabiit lang dayjay no pumasyar dito lugar tayaw. Kunamot ngamin ni Edna at tulungan na ni Bantor para iti masakbayan ti anak da. Ang anya ngay ita. Nakita da ka kadidananang idinagawid ka? Wana, kunana nga ron ang nakalipat ka kanon. Anya nga iti insungbat mo. Imbagak nga agawid kanto. Diyak imbaga masikog ka. Agyaman hak, tasaan mo nga imbaga. Kasano na makaanak ka? Di makita damot laang ti ubing. Ang panagkunak, nasaysayat ang nakasaklotak iti ubing. Ngam ti makita dak amasikog. Isumot laang dayta. Alangan mo't nga ibagam apinidot mo ti ubing. Naimimbag labasitan ngam ti dakkel ti tiyan ko nga agpakita kadakwada. Mabalin siguro ti ornong ko nanang. Gumata nga kiti materyales ta padakkelag to'y balay tayo. Ay, adaken ka, anak. Nabayag mo't a planom dayta. Sumagmamano atawan anagurnong ka. Panawanan tapno padakkelag nanang. Mabitla amalpas ta ando ti trabahador ti kontratista nga inalak. May mayat metlaang no daras malpas. Mamaminsan ti taktak. Diyay launay aglutaw iti kanan ti trabahador. Sa nabalit nangala akitilib ko. Tapno mabantayak na iti trabahador nanang. Sa bagay, may mayat metlaang no ada ka amang kita kadakwada. Nakita na kakadi ni Bantor, idinagawid ka? Di nakadidinamag? Wino, kinumustaman laang? Saan man? Dinamag ko no dakkelan ti anak yo. Sumsumrot ka nun ijay daycare center. Kasta ka di? Ni siguro katugangak ti mangitultulod kan kwa na ijay daycare center. Wan ka no nga rod. Di nakakanumot ang damdamagan di anak mo. Imbagan ni Bantor dayta? Wan. Di mo mat siguro mapabasol di anak mo no awanan ti iiliwan na kan ka. Si Kantupay, saan kan samot ang mailiw iti anak mo? Nay, itaman pa'y makita kayo, tata. Ay, madamag ko man. Nagawid ni Sisa. Saan ka day nagawid ni Edna, tata? Saan nga raod? Uray siya kat mas daawak no apay asan ang nagawid. Agad-adalan iti dikir dya anak na. Ewan nga raod. Diya kun makitkita nga umay dito'y isturmaw. Damag kawan na tarabit kano iti pagadalan, tata. Kasta ka day balasang kao. Ada nga min kaadalan na nga itultulod mo't lang ti kabsat ko, tata. Isuti na kay baga, anatarabit kano nga ubeng ti apo ko yaw. Nagdakkel ma, ti patpatakder ni Bantor abalay, iji asidagmat laang ti balay da. Nakitak matlaang, idilim mabasak ijay. Naimpin ngamin ni Bantor. Amuna ti agurnong, para iti masakbayan ti pamilya na. Karaman kumamot ni Edna, amakin balay ijay, no adda ditoy. Day tatay kunada, adi na inaramat ti utak na. Ha? Hey, sinayang na tinasaya at agasat na kuma. Ti pagsidaawak, kat no apay adimot la agawi doon. Nakulapan ti panunot na. Agbabawin taw, ang mga nunala daw taw. Oh, kasano ka itan? Agbatbati ka kadilatan dito boarding house? Anya ngay nga rod. Adda ka di mangawat kanyak iti trabaho. Kat
Kastoy mo ti kasasaad ko. Maamiris mo siguro itan tirigat ti bidot nga inaramid mo. Uray gayam lakay ti asawa. Nulakat na singpot. Saan ko kumanga insukat? Mas daawak ngamin kan ka Ada permanente at trabaho di asawam. Ngam kinay kayat mo kit din ti may nagtrabaho ditoy. Kwa, sisa. Inton makaanakak. Agsubliak kon kwa na. Kasanon ton ti anak yu kan ni Dagol? Kwa, nalakan tula ang apusipusan ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano ko maapusipusa makunam? Kwa, nalakala ang artista anday jay. Kayat mo asawan? Alilawam ti asawam tapno agsinubyan kayo? Wala, no kasapulan. Apay kit din asaan? Agsuble ko man ni Edna tapno agtipon damot laang ni Bantor. Ti saludsod. Kayat nga tani Bantor, di nantupay damagan no ayan ti asawa na. Ipamuspusa ti panagsinubyan da. Kasano kuma katawan mat dito'y na Edna. Bay anak ka di ang mga ramid iti pamuspusan. Basta di ka agar aramid iti may kaniwas. Anyamot ang may kaniwas ngay bagbagam dita. Amamukan. Ada aramid mo amaday no maminsan. Sikamot na masabat ko, Barok. Wala lang. Papanan nyo ka day. Umayak ko may jabalayo, ta kailiw ko matod ti apukok. Intuludan ni nanang iti daycare center na nang. Awan da ita. Saan ka kadi asimrak iti trabaho, Barok? Naglibak pa lang, tawan ngamin mangkita ka iti trabahador na nang. Kasta aya. Kumusta kayo kano, kuna ni Edna? Sino tinang ibaga kada kayo na nang? Ada inawagan na kanakan ni Lakay. Dayta kano ti imbagana, kumustaan na kayo. Nakamove on kami ni ti anak ko na nang. Nay, madinsa matipulo iti angin. Apay akas ta ti Jarmaw? Diyak man matukod no anya ti adda iti panunot ni Bantor. Tapay kum atukudem ti kapanunutan ni Bantor, aber? Nagsabat kami itay. Imbagak apakpakumustaan kampay ide ni Edna. Kuna nakit din ang nakamubunda kanon nga agama. Anyang amin tinaknakan mo Taimbagam apinakumustaan ni Edna. Katsan, Mart? Asino kumangay tinangidanon iti pakumusta na? Patsin na nga ta apinakumustaan ni Edna. Imbagak nga inyawag di may sa kanakam. Maditi agulbawd. Gapulaang taada kayat mo agunudan. Kayat ko garon gagsinubyan da. Tapno makikabalay mo't laang ni Edna iti dakkel abalay. Lakwan nakman iti Ricardo balasang kaw. Dakkel mo't ti paparami diyo abalay nana. Ay, ni man Bantor ti akin na kem balasang kaw. Ay, awan latta ka di ti damag yu ni Edna, nana. Ay, awan balasang kaw. Tay kunada, nakaslanang pa daw iti naglupusan na kunada. Kasano nga ti kasasaad na ita? Nasaya at siguro at ti kasasaad na, tadi na malagip ti agawain. Kasta nga ta, nana? Anya pa'y nga ino di kasta balasang kaw. Tay gatgatagak nga rudan. Tay nakon aglutaw iti kanan dagiti trabahador. Aga nakakuman. Tapno makaawid ako ni jay lugar tayo. Ijay ka di balay dananang mo ti sangputam? Wano, ijay balay danana Petra. Ha? Kasano nga agpaiso? No ijay balayda. Damagen da no asino ti ubing. No mat ijay balayda nanang. Anya nga ti makuna ni Bantor. Dayta itatirigat na. No madamag da nga ijay balayda nanang mo ti sinang putam, kaawatan asaan anapatag ti pamilyam.
Anya nga tangay, tinasayaat nga aramidag. Ay, awan ti maisingasing ko anasaya at nga amok nga aramidem. Masapul a panunutak anaimbag, no anya ti rombang nga aramidag. Ne, ada ka matitoy palengke, manong dagol. Apay no addaak. Adda ka di masapol mo? Kwa, mano, di ka kadimangtod iti usaron ni Edna, no aganak? Ne. Apay ko mga ikak. Kat sa anak mo't asigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ha? Pag kunamot asan asika ti ama ti sikog na, kat nagdan na kayo. Ado ti kinasugal na alalaki. Ang mga no nagpasikog kada ko ada. Sana ibaga asyak ti ama. Anya? Kasta kakiting ti panagpampanunot mo? Agsigsigurado aklaang. Pinanawan na pa'y ti asawa na. Kanti anak na. Di nakit aramidan kanya kon. Ngam kasanon ti anak yo. Ay, saan kumot nga rod ama sigurado no anak ko? Di kan samot makaaw-awat. Nasabat ko ni Manong Dagol iji downtown. Dinamag ko no, daitad na nga aramatom no aganak ka. Ngam apay nga yakas jay ti insungbat na. Anya ti insungbat ti awanan bain. Apay kano ko maamangted, kat di namat sigurado no iso ti ama, ti sikog mo. Mauyong at talaga day at tao. Ay, jak man ammo, no anya ti kinayat mo kankwana. Awan pa'y masno pa trabaho na. Kunak ngamin no nasaysaya at ngam ni Bantor, taob umeng. Angam saan mat gayam? Nagbidtutak. Talaga adakkel abiddo ti naramid mo, Edna. Gapot ako nam alaklakay ti asawam, insukat mo kit den. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Ada nga tapamuspusan, tapno agsinublyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan, sisa. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Adda nga tapamuspusan, tapno agsinublyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya dayta na panunot mo? Mabalin ka di amaamuan? Wana, masapul amaamwam, takaraman ka iti planok. Ha? Apay ko maakaramanak? Anya ka di dayta plan-planwam? Naimbag abigat mo, abalayan. Kastamat, abalayan. Kunakman no di na kun ibilang nga abalayan. Kung kunaklaan mo't ididay jay aabalayan, mabalin ayamot nga ibabawi ti panagabalayan ta. Saan ka day? Abalayan? Siguro ngam nungay agsina dagiti makagapaw ti panagabalayan. Saan kadaya may babaway? Ha? Anya ti kayat mo asawan, abalayan? Kas kumano ti may sa kadakwada ket nakiden na iti sa balay. Kas jay ti kayat ko asawan. Anya? Adda ayamot kasta. No nagsina da,
Mabalin siguraw nga ex-abalayan. Nakitak mat ang nagsarita kayo kani abalayan Petra. Apay akas lanar ba akad suoran day tarupam? Masurunak nga ron di imbagana nga ex-abalayan na kanaw. Anya? Apay nga ex-abalayan? Jakman amo iti dadya bakbakatan. Iso ang masurunak. Ay, adaman siguro na isawang mo amaday. Iso akas na tiimbagana. Anya kumangay. Talagakit di nga agpadadaa iti anak na. Adida ambo ti sasawunda. Agpada kayo mat iti anak mong aulaw. Imbis anak kayo kumati agbain. Anya kumati kabain ko kadakwada. Kasta ti makunam. Ngam apay nga raw na kayat mo nga ipamuspusan. Ti panagsinublianda. Gapaw, taad da kayat mo agunudan. Jakat ipamuspusa na ti pagsayaatan ti anak ko. Saan adakas? Ngam saan ka kumamat ang mga ramat iti sa bali ataaw? Pautang ka man iti bagas, lanay. Awanan at isa kadak no ipautang ko nana. Adu matirik damanong bantor. Ingkalangan umutang kadakwada nana. Anya, inak umutang ka ni bantor ko nam. Nay, apayakas lanas daw ka nana. Dakis ka day. Ay, pakpakawan, ti mapan umututang ka ni bantor. Awan mo't dakis na tamanugang mo. Ay, awan gaya mo ni Edna. Nalipatak mo't nana. Ulaw ka talaga. Panawan ka man lang. Ay, pimanaw ti bakit? Nalipatak lakit ni na pimanaw gayam ni Edna. Namet ex-abalayan dyan nagbarugso ta pimanaw. Anya ka day ti kinagura na? Ha? Anya jay kunayo nana? Ex-abalayan. Ay agpay sumait. Kunana iday asaan ko kanong awagan iti abalayan. Isu nga ex-abalayan nga raw. Ha? Makakatawak kat nga rod kada kayo nga gabalayan. Anya ka diti kinaguran ta nagbarugso ta pimanaw. Umut-utang nga miniti bagas nana. Imbagak mat akin ni Manong Bantor ti pagutangan na. Tamok nga adaw ti irikyaw. Mabalin nyo latamat ti agpakiskis. Kat, anya nga itinsungbat na. Pakpakawan, kunana may sa pimanaw nana. Agin nga to nga maid. Ngam awam mo nga raw may panakil na. Binibit mo dagiti trabahador ti ipatpatakder da abalay. Adu na ngamin nanan. Kayat ko amalpas da aging kat madanon ti panagtrabahok manan iti munisipyo. Pagmayatan na nga agpaisaw no adaw ti trabahador. Ken kumpleto ti materyales nanan. Ginatang ko amin ng imbagada agatangag. Daytoy samet balay mo ti kadakkelan ditoy purok tayaw anak. Balay tayo nanang. San ka ta balay ko? Da kayo kan ka anak ko ti kabalay ko ditoy. Kablaawan ka anak ko. Nakabalay ka iti kastoy. Tanagagat ken naimpen ka. Unay day nanang. Dakkal mo tinay tulong nyo kanyak. Dagluto iti kanan nagiti trabador. Ken ti panang itultulod iti anak ko ang mapan iti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito asidag ti dagusmi ka ni Sisa. Anya ko matipagimbagan na? Ibagam manen nga anak ko ti sikog mo? Inton maipasngay ko ti ubing. Umay munto kitaan. Amangan no si kanto ti kaing-ingas na. No aksidente asyak ti kaing-ingas na. Siyak siguro tinaginawam. Si katay makuna atakrot a lalaki. Di mo amo asangwan ti responsibilidad mo. Katsika, inaramid mo kadimit ti kung kunam a responsibilidad mo iti pamilyam? Nangag ko ti saritaan nyo itay kanidagol di tarwar. Salbag da dya a tao. Ipasa nakit di kanyak ti madi nga ugali na. Anya ka ditisim kan iti panunot mo, idi imbaga na dayta. Kwa, Sisa.
Napanunot ko ti pinanawak a pamilya. Dayta, di ko nada. Nga amo makitaan ti kamali ti padam a tao. Ngam, di mo makita ti bukod mo a kamali. Daytoy siguron tay kunada. Apili, nga makapili mo't iti kuggangi. Isungarod asaan arumbang nga agapura ka nung maipapan iti asawa. Wen nga rod Sisa, tay ibagbagak gayam nga aramidan ta. Di ibagbagam? Tapno maguyugoy mo ni Manong Bantor ang makisinubyan kan ka? Wen, Sisa. Kasanungay no sumangpet ni Edna, kat agawid di tabalayaw, nana. Saan ko ama desisyonan day tabalasa ang kaw? Ni Bantor timang desisyon. Ay, panagkunayaw nga ta. Awaten na pa'y, nana. Kaslag padadamot nga agama, adidan pampanunutin ni Edna. Saan nga ta nga adan sa bale itibiyag ni Edna, nana? Ay, day ti saan tayo nga mo? Di mat nga rod umay agpakita dito'y lugar tayo. Panagkunak. Adan sa balay apang ipapapasan na iti iliw na. Ituloy mo man nga ibagay ko naman ang panunot mo, tapno agsinubyan kayo nga agasawa. Inton makaanakak. Agkidawak ken ni Bantor iti pamakawan na. Akaduam ti anak mo? Saan Ibatik pailakan ka ti ubing. Siyak lang tagpakita ka ni Bantor. Ni, apay ko mga ibatim kanyak. Di nak kumamot iramraman iti kalukuam. Alaag tumutlaang ti ubing. Kasanon ti trabaho, amang ano iso ti pakaikatak, nang runa no mabayag kang agsubli. Alamot tan Sisa. Awirang biit ti anak ko. Kasapulan ti pamilyak ti kaadda ti trabaho, Edna. Kasano ko maasyak ti mga wir iti anak mo? Ay di ipaawir mo kani dagol nga amana. Di na nga rod ibilang akas anak. Kaya't nakit din nga awiran. Nalpasen ti balay tayaw, Bantor. Dakkel da ito'y abalay para kada tayaw. Pakakit kita ni tinagbanugan nanang. Uray awan tunda tao, at dapay laeng to'y balay. Isunto ti balay ti anak ko. Ay, huwag matkit di Awan to ti mang tawid no di ti anak mo. Daan mat gabinan to'y balay tayaw. Saan pa ya konkretaw? Isa napanunot ko pinadakkel nanang. Sa bagay, awan sa bali amay sagot no di ti anak mo. Ay, di na maggayam kanyak ni Lanay no awatan pa'y kano ni Edna no agsublikan ka. E di basit pa ito'y balay. Di na pa'y madalusan. Kasano pa itan tadakkelan. Agdalos pa'y nga ta. Sa bagay no awan tumatlat pa kay ranudam kenkwana. Di ka mapabasol no saan mon at arigagayan ti panagsubli na. Imandang manen ti apal mo. No kumasan akas jay ti anak mo. Adda kumamat di tadak labalay. Iso nga road nga ikagkagumaak nga iya sa dagtirik naman ni Bantor iti pamilyata. Ang kaslada yung umutirik na ni Abalayan Petra kada tayo. At damat la ang basol mo Taapay nga imbaga madina kan awagan iti abalayan. Idinawagan na ka iti ex-abalayan. Madimat nga rod tirik nam. Kasano nga taaya, amaya sa dagkuman ng tirik na kada tayo, akas iti sigod. Nung amin maminsan, maday ti agisawang lata iti balikas, apakasairan ti padam a taaw. Nagpintasan ti balay yun, nana. Progreso kayon. Ay, saan ba't balasang ko? Isulat tamat ti biyag. Di makilaan ti pagtaengan may. Ngam no makita ti tao ti kinapintas ti balayaw. Maipakita ti asinso ti akin balay, nana. Ay, wan matkit di ano maminsan. Ngam, adamat ti saan anak sami ti dakila balay. Ada ijay bangkaw ang nakadulen ti kwartada.
No adaman nana, manmanaw. Adulat ta ti agpadakkel iti balay na. Nang runa no, agpadakkel ti kaarubam, ket si kalaang ti basit ti balay na. Mala, lakwan nakman nga ron iti mabalin a merienda balasang kaw. Apay nga umbal ka. Di kan samot ngamin agpapaprenatal. Awan mat ngamin ti kwartag. Tunggal mapan ka iti doktor. Kwarta mo ti kasapulan. Ngam delikado day takasasaad mo. Masapul amapan ka iti doktor. Amumot nga awan ti kwartag. Sa madmadi ti bagik. Diyak ka ba ulan amapan asisya? Sige, takaduan ka. Pabuludan ka pa iti kwarta. Iyawag ko iti balay mi, ajak pa'y makaipawit. Tada pangaramatak iti kwarta. Apay nga ta amarigata nak. Kan maditerik nak. Urayan ta ti resulta ti laboratorium. Kan ti panang eksamin kan ka ti doktor. Delikado nga ti kasasaad mo. Di kan tumod nagpaprenatal. Ang mga no operasyon ti labas na dayta. Operasyon? Wan, no kasta ti mapasamak, kapilitan nga iyawag ko iti balayyo, tamapanta ibaga kada tatang mo. Awan nga min ti agbantay kan ka diti ospital. Hindi, maamwandan ti kasasaad ko. Anya pa'y ngay, asino nga ron ti agbantay kan aggastos diti ospital. Amumot nga da trabaho, no nga ikatanda kakaskan ka. Awanan. Maamuanan ti palimod ko no kasta. Tinasayaat, nilani ti awagak, takaaruba na laang dagiti dadakkel mo. Hello, asino ka di daytoy? Ni Sisa dayto ay lani. Pakibagaman kada nana Cora, akasapulan ni Edna ida dito'y ospital. Apay nga da dita ospital? Mga no maopera. Anya? Maopera? Apay, aganak ka din ni Edna? Apay ang maopera? Tinasayaat, ibagam laangan kadakwada nga umayda dito ospital. Diyak ngamin mabalin ti aglangan, tawan kadwa ni Bosco. Sa dino nga nga ospital di turungan da? Dito'y government hospital. Saan nga iti pribado? Sige nga raw, taibaga kadakwada. Nay, apay yun nga aganan ang sabka sumungat dito'y balay milanay. Ay delikadaw na. In kayo kano ijo ospital. Takasapulan ni Edna timang bantay kan kwa na. Anya, nakaamuam di ta adamag. Ay, inyawag ni Sisa kanyak nana. In kayo kano iti government ospital nana. Anya ka di tinapasamak ka ni Edna. Maopera ka no nana. Ang mga no aganak mo. Anya, aganak. Asino ti ama ti anak na? Naikat anya ang ay ti amok nana. Mapan kayo kitdain, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga da kwarta na day jay nana. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Anya nga iti ambok nana. Mapan kayaw, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga do ti kwarta na day jay nana. Anya, apay ani Bantor tinalagip mo. Kas ka lamangin insulto. Kaya't ko lang mat nga da kwarta yung agpasyudad nana. Kasano ang matulungan nyo nga iti anak yaw no awang mga kwarta yaw. Kasano nga amom nga awan kwarta ni Edna. Isumat ti inyawag ni Sisa nana. Ay na. Dala.
Apay asinurot nak dito'y bangkag. Ukudom day tamay may sakal din, tamapan mo ilako. Pati manok, tiliwom tay ilako tay da. Ay, agtal na ka man abak-bakatan. Apay kumangay nga ilakom dagiti dingwain. Inawagan ni Sisa ni Lani. Adda ka no iti ospital ni Edna. Delikado ka no, ti kasasaad na. Ha? Naaksidente ka, day. Anya tinapasama kan kwa na. Wah, aganak sa ka no. Kunamot nila ni at delikado ka no. Aganak. Adamanan asawa na. Ay, alakit din. Nagado adamdamagam. Agunay kaan. Amang anuan yan tinapasamak iti anak ta. Nagapwa ang basang. Awan ka ba't dito'y itay? Gumatangak ko ma. Ay, ada ipadamag ko na na. Karkar na adamag. Anya adamag takarkar na pa'y ako nam. Inawagan nak itay ni Sisa. Isaw tinapan ko indanon kada nanakora. Anya tinapan mo indanon kada ex-abalayan. Ay, delikado ka na, uti ka sasad ni Edna iti ospital, nana. Anya ka diti sakit na ta delikado ako nam. Aganak ka no, nana. Maupira ka no. Ay, sige pa nga raw. Tamapan ko ibaga ka ni Bantaur. Ay, nana! Anya jay gatangan nyo ako nayaw! Agsubliak tao. Taamangan numapanan ni Bantaur iti trabaho na. Na? Pimanaway! Ay, imbag ta saan mo pa'y asinakayan day ta motor mo, anak. Ay, apay na nang. Anya tapasamak. Ni kanuid na, delikado iti ospital. Nakaamuan niyo na nang. Inawagan ka no ni Sisa ni Lanay nga idanon na kada abalayan kora. Anya ka no ti sakit na. Maupera ka no taganak, barawk. Adagayam sa bali nga asawa na. Pudnaw tay atap kaw. Kasta ka di. Sige. Tamapan ako ni trabaho. Ang mga numaladawag. Urayan na kayo mati apo kayo. Tamapan kayo ni eskwelahan da. Nadlaw ko analiday ni Bantor. Idi imbagak nga adda iji ospital ti asawa na. Anya nga ta tinaglidayan na. Ti nga ta panagsakit na. Oh no. Ti kaadda ti sabali alalaki iti biyag na. Ay, pimanaw tumat nga min adagaws. Kasaritak pa'y kuma. No anya ti makunana iti napasamak. Anyang iti kuna ni Manong Bantaur, idi imbagayo ti damag, nana. Awan ba't, tagrubrubwat amapan ijay trabaho na. Nalidayan. Nalidayan? Kaya't asawan day ta, nga dapay panagayat na iti asawa na, nana. Amok pa yan. Kasaok pa'y kuma. Agap apurama nga main. Mayat apadaan ang ti sumaruno apasamak, nana. Ay, kumusta nga ta ni Edna? Ay, awan mat nga rod pa kaamuan tayo. Apay no awagam ni Sisa, kat agdamag ka. Ha? Ayun gayam, agdamag akan kwa na. Hello, Lani. Nakaawag ka mat? Kumusta nga yan, Edna? Inawagan nak ti amok, takasapulan dak dito'y trabaho. Pinanawa ko ni iji ospital. Pinanawam ni Edna ngagmaymay sa iji ospital? Simangpet ni Nana Cora, sakbay apim manawak. Maupira ka din? Diyak mo, no, naiwayatan ti operasyon. Kung nangamin ti doktor, adi nakabailan ti aganak iti normal. Apay nga, adi nakabailan? Nangatuunay ti presyon ti dara na. Amaan ka no dakdakas ti mapasamak. Ay, sige, taumayan ti boss ko. Bye! Nang nagyumat ti saritaan, may tanaka-loudspeaker ti cellphone, nana. Ay, imbag, tasaan anagkasjay idiin niyanak na ti apokok.
Normal met nga agpayso anaganak iti anak da ni Manong Bantor. Ay, kita man ti biyagan niya. Pasamak ti mangibutaktak iti palimad ti may sa tao. Ha? Anya ti kayat yu asawan nana? No saan nakastawagas ti panaganak na? Di tayo maamuan anakiden na iti sabali, kat aganak pa'y gayaman. Wen nga agpayso nana. Adda punto yaw. Kumusta ang tigayam ko, nana? Ay, kagap-gapo na iti operating room basang. Saan pa'y anak kapuot? At dapay laang iti recovery room. Ay, unay mo't lang arudan tigas-gasat na nga aganak, nana. Saan mo takastoy ti damo a panaganak na? Saan nga tanga da connection ti kanayo na panagililad idi, nana? Awan nga minapulos ti ehersisyo na. Ay, amo pa yun ngay basang. Ay, kunada mo't amma di kanong arod ti kanayon a nakailad. Masapul kano agpag-napag tapno maka-exercise. Tay tama ti bagbagada, nana. Ngam, di tayo mo't ammo. No talaga aday jay ti rason. No apay anapasamak ti kastak ni Edna. Lasang kaw. Adda ka di damag mo maipapan iti anak kaw. Nalpas ka nun ti operasyon, tata. Awan ka nun ti pagdanagan. Ay, agyaman apaw. Kunaklakit din no anyan ti mapaspasamak iti anak kaw. Saan nyo ka di nga mo nga dagayam ka dun na na ijay syudad, tata? Saan balasang kaw? Saan mat nga rod ang nagaw-away manipod nagpasyudad? Kuna ni Nana Petra, no saan ka no akas jay ti panaganak ni Edna, saan tayo amaduktalan nga adda ka din nana? Naamuan na ka day tinapasamak? Kano naka-loudspeaker ti cellphone ko, hindi mawag ni Sisa kanyak, tata. Nangag na ti saritaan may. Kababain ti inaramid na Edna. Kasano pa yan ti tarigagay ni Cora nga agsinublyan ko madaid na kan Bantor. Ay, imposible nga awatan pa ni Bantor. Uray no siyak mat ati lalakay. Diyak kayat no isukat na ti asawak iti sabalay. Imbag taadakan, naupira kan umat ni Edna anaganak. No kasta, na si Eskano nanan? Day tama tiniyawag da kanila ni Barok. Awan mabalin tayo no kastaman. Naita siguro ti nakita ti doktora pagsayatan na. Ay, kuna na amapan ijay syudad, tatulungan na ka. Saan magtagrigrigat samay? Pagkunaan yung agrigrigat na lang. Kanuin la ko da ex-abalayan ti kalding kan manok da. Tapno ada kanu aramatan ni Edna ija ospital. No maopira, kurang ti paglakuan da iti kalding kan manok. Adala siguro urnong da itinagsikog kan kuana. Anya nga ti trabaho tinangisukatan na kanya. Naimbag ta nakapuot kan anak ko. Anya itati marikriknam. Nakapsutak, nanang. Ayan ka diti anak ko. Ada pay laang ijay nursery. Di da pay inyag, tadi mo pay mat kabailan. Kasta ka di, nanang. Saan ka di nga umay ditoy ti ama ti anak mo? Makaturturog ak, nanang. Maturog ak pa'y. Alaga rod, maturog ka. Ada ak laang ditoy. Inak to siripon ti anak mo madamdama ijay nursery. Imbag ta nasabat ka diti palengke manong dagol. Na CS ni Edna anaganak. Awan la ka diti maitad mo atulong kan kwa na? No dumawat ka iti limos. Adto iti kwarta. Tapno di mo matkunaan. Ha? Sa nga gasutlaan ti iyaw awat mo? Anya nga iti pakaigatangan na dayta. Dakalan day ta alimos iti makilimlimos. Apay,
nalakaasapulan ti sangagasot. Ala aklatan, uray pag merienda na laang ti pakaigatangan na. Awan pa'y uray para gatas mo ti ubing. Limos laang madaytainted ko. Awan pa'y kwarta, ken awan pa'y pagpuunak. Agyaman kit di tadda pa'y ilimus ko. Kanayon ka kumaamaabak iti sugal. Napapatagkat din ti sugal mo, ngan ti putot mo. Ayan ni nanang mo ngay. Adda na pa naginatang di tarwar. Nakitak ni Manong Dagul iti palengke. Imbagak ana si ka. Nang ted iti sangagasot. Sangagasot laang tinaitured na nga itad. Ay, saan mo kuman nga inala? Anya nga iti serbi ti sangagasot. Isumat laang nga isugal na. Inala kun ta isupay nga usaram ditoy. Di uray pagmeryendam laang. Awan man ak nakamday at tao. Mas daawak no apay a kinayat mo. Insukat mo kit din ni Manong Bantor. Amo ka din ni nanang, a pinanawan nak ni Dagol. Awan pa'y timbagak kan kwa na. Saan mo ka din nga imbaga? Ididinamag na. Nagpambarak. Tadyak kayat nga ibaga ti kinapudno. Rumbang laeng amaamuan da, Edna. Siyak tulatan ti mang ibaga ka ni Nana Cora. Nay, ada ka mo't balasang ko. Saan pa'y mo't ka imay dito'y ti ama ti anak ni Edna? Saan ko maarumbang nga ibagak da ito'y? Karbangan nyo amaamuan, Nana. Anya ti kayat mo asawaan, basang. Basit pa'y ti tiyan ni Edna. Pinanawanan ni Manong Dagul. Sugador kan sadot ni Manong Dagul, Nana. Anya, kasta ti insukat na ka ni Bantor. Nana, nagkita da iti sugalan. Kat, ayan nga rodon day ta alalaki. Saan pa'y mo't nga imimay dito'y? Mapanagkumboy no magagat, Nana. Ngam no masadot, saanan amapmapan? Kumusta ngayon ni Edna, tata? Saan ko pa'y nga amaw balasang kaw? Among maeta sa anak nga agsil-cellphone. Saan ko nga amaw no anya ti kasasaad ti anak kaw? Ay, makapada nagpaykit din. Ala, tamakimari te sa kanisisa babaen iti cellphone, tata. Alaman nga rod balasang kaw. Madanaganak nga minag na. Isong ay mayak dito, tapno makitamag kuma. Ala, awagak, tata. Urayin nyo bitan. Inahagyaman ak balasang kaw. Saan kayo pa'y ngagyaman? Taamangan no saan ko maawagan, tata. Hello, Lani. Nakaawag ka man? Adangamin dito'y ni Tata Kulas. Kaya't namamon ti kasasaad ni Edna. Mayatan ti kasasaad na. Manipod nalpas ti operasyon. Ay, kasta ka day? Nasayat mat nga rod no kasta. Ay, mabayag dabay dita ospital? Adaak pa'y dito'y trabaho, Lani. Mapanak to di ospital inton agritera ak. Maamwak to pa'y laang ti sungbat ti damdamagam. Padamagan na kami nga rod. No kaano mat nga agawid ni Edna. Sige. Ala nga rodan. Bye. Nasa unilanay, adandanimot kanun agawid da Edna. Kadwa na kaniti kadandan nanang? Ay, day tati saan ko nga amaw. Basta ti ko na nilanay, kat dandanida kanun agawid ditoy. Nakalagip ka din nga agawid, taadan anak na. Noan niya kat ti trabaho tinangisukatan na kin ka. Mabalin nyo matadamagan kinilani, taamangan no amuna nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas anapawan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Nakalagip ka din nga agawid, tadan anak na. No anyakit di ti trabaho tinagisukatan na ken ka. Mabalin yung matandamagan kanila ni, tamangan no amuna nanang. Padasag ti agdamag kanilanay. Bareng amuna no anya ti trabaho ti lalakay. Ngala, baybayan yon. Amangan no nadurduro as ti biyag nangam da tayo. Iso nga insukat nak. Ay, jakmat mamatay anadurduras ngam sika. Pagkunaan nyo, Sakbay ngamin anapan kanu ni abalayan ijay syudad, inlako nati ka kay suna ading wunda. Nakita kanu ni lanay ti panangilako da. amangan mat no pagplete kan pocket money na nanang. Sinalpag ti kastoy. Kanayo nakmeten ngagmalas. Awan pa'y panangabak ko. Oh, inya nga taaya ti aramidak. Tapno agswerte akmat. Manipod nagsikog day jay ababay. Awan pa'y panagswertek. Oh, just kikit di. Malasakit ti tinugawan day jay ababay. Makita kat si Maranta ka mat. Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin mi ka nun ti agawid, sisa. Hanggang dakkel mo ti mabayadan. Kasano da ito yan? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD. Tapno tulungan da kayo. Isurom man nga rod kan kwa na ti opisina ti DSWD. Uwan, sige. Mapan kami kumapay iji boarding house mo. Amo mat analipit ijay. Kaasi ti ubing no umay kayo pa ijay. May mayat laangan no iti lugar tayo ti pagdiretswan nyo. Kasla mabainak pa'y lang agawid ijay. Iti damo laang apagsasaritaan dati napasamak ken ka. Malipatan dan tumat laang. May mayat ko man no ibatik pa'y lakan ka ti anak ko. Tapno agbaligi ak iti planok kan ni Bantor. Amom Edna, atapag paikit din akas ta tinapasamak ken ka. Tapno saan mo ama aramid, timadi apanggap mo. Anya ka di ti pampanunutom anak ko. Ay, imbaglakit din tanaanos mo ti empleyado ijay DSWD. Tinulungan da akat nalpasan ti amin. Mabalin tayo nga rodan ti agawid, nanang. Wen, anak ko. Napanangalan ni Sisa iti takse, ta itulod na tayo kano iji paradaan, nga agturong iji lugar tayo. Nabayag matan ajak nagaw-awid iji lugar tayo. Dapat na nagbaliwan na, manipod di ka nagaw-awid. Anya kumangay tinagbaliwan na, nanang. Ado, dagiti dimadakkel ababalay ijay. May santi balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Timot balay tayo, ti awan pa'y aasinsuan na. Nabaliwan ti balay ni Bantor? Kunayo, nanang? Isun ti kadakkelan ti balay na ijay lugar tayo, anak ko. Ay, no saan ka kumadang nga? Balay mo kumamot dayjay. Ala, umay kayo nana. Ta itulod na tayo ijay paradaan. Ne, inayadam ti umunag Edna. Saan abale, tasyak mo tin akasaklot iti ubeng. Wen, nanang. Sige, tasyak mo tantimang bagat ka dagiti gargaretsyo nana. Ay na, agyaman kami balasang ko. Dakkel ti naitulong mo kada kami, manipod adda ni Edna diti ospital. Saan ko amabali na baybay antigayam ko nana? Awan sa bali a pagkamangan na ditoy, no di siya klaang. Ay, nagsaya at kaagayam balasang ko. Ni Apo Diyos ti magsubalit iti kinaimbag mo. Ada tayo dito'y lugar tayo. Makitam ka de, iti dakkel abalay, iti ayan ti sigod nga inaladan da Bantor.
Nagdakkel abalay, nanang. Oray dagiti kaaruba da. Dadakkel matan ti babalay ijay. Jay nga rod ko na kon. Datayo laangan tinagtalinaan abasit ti balay na. Nanang, Pakitaam iti nasayaat ni Bantor. Kan dumawat kanto iti pambakawan. Tapno malunag ti puso na. Kat mapakawan na kamutlaang. sige nanang. Ikagumaak ayalis ti alipuspos na. Wan anak, dayta ti aramidam. Into na anayan ti kinapigsak. Mapanak ije balay na, nanang. Wan anak ko, masapul am ayalis mo ti alipuspos na ako nam. Tapno adda pa kairanudam. Damag ko nga nakanumatan dito'y lugar tayo ni Edna. Kadwa na kaditi lalaki na, nanang. Awan kanumat ti lalaki a kadwa na asimbang pa. Isuda kanulaang iti inana. Kan ti ubeng nga anak ni Edna. Nakikita nyo, ha? Ang mga noalaan na ti anak ko. Ay isaan ba't nga agbalain? Bili nag ti ubeng, asaan asumurot kan kwa na no umay na alaan. Una nang. Sana rumbang nga alaan na ti ubing. Mabalin na lang nga bisitaan. Gamdi na mabalin nga ikuyog ijabalay da. Awan ti ipakan na ijabalay da. Unay lakat ti inararamid maun Edna. Napankalaang ijay syudad. Insukat maun ti asawam. Kunak ano na saysaya at dayjay. Taob ubing. Ang at damot gayam nga awan manaknakam na. Nagpadaan yaw nga awan manaknakam yaw. Huh. Nailako kat adi na oras ti kakaiso na adingwan tayaw. Kwatatang, ikagumaak nga alukuyin ni Bantor. Tapno agdan na kami mutlaang. Mangnam na makakaday nga awatan na kapay. Nalakalaang apusipusan ti alipuspos na. Ah, makita no agbaligi ka. Praktisam ti ibagakan aramidam iti sango ni Bantor. Tapno awatan na kamutlaang. Nakasaganan ati ibaga kan panag-artistak. Tapno maalukoy ko, nanang. Lalaing anak ko. Tapno agbaligi ka. Masapol ada kayo matlaang ti agden na. Tagasawa kayo kat nga rod. Di kay agdanag, nanang. Masiguradok akayat nakpailaang ni Bantor. Sapay kumatagbaligi ka. Awirak pa'y ti ubeng. Alaam no addakan ton ijay. Wananang. No makaunagak ton ijay abalay. Awan ton ti maaramidan ni Bantor. Tasyak tumatan ti Reyna ijay apagtaengan. Ita lang ang makita kayo. Manipod simmangpot kayo ang naggapo ija ospital, nana. Apay, sipsiputan na ka day. Ah? Saan mo ta, nana? Hagdamdam magaklaan. Kung nakit din no da kayo matinayso kat na nagsakit. Sa anak agsakit, tanasaya atak atao. Ah? Tika di agsakit kat dakas atao, nana? Aha. Ay, awan timbaga kakasta. Lakwan nakman kit di iti pagrikado. Ay, kumusta amat ni Edna kanti anak na, nana? Nasaya at damot. Saan ka di nga umaymat dito? Iti ama ti ubeng, nana? Awanod ti ama ti ubeng. Jack amo no si bibiyagpay. Wun no saanan. Imbag man tayo may kayo dito'y istor, nana? Ada ka di ibagam. Kaslaman sa balay ta isem mau. Ay, kagap-gapo ni nana Cora dito'y, nana. Ah, apay ka day no naggapo dito'y. Dinamag ko nga main, no umay dito'y ti ama ti ubeng. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubeng. Anya, awanan ti ama ti ubeng. Nay, anya ti kayat nasawaan. Day tangarod ti saan ko ang maawatan, nana. Pimanaw met ngamin, idinaibaga na day ta. No anya man ti pakasaritaan ti biyagda, awanan ti bibiyang tayo kadakwada. Pribado da abiyag day jay. Ha?
Wan matkit diyan, ana. No apay ngamin nga interesado ang mga mo. No anya ti kabibiyag ti padak ataw. Ba nag-asaan nga umno. Nay, kadigdigos mo matanak ko. Kan mayat man day tabistidam. Nagpintas ka iti day taakawas mo. Itati umuna nga addang nanang. Aramida kon ti rumbang. Mapan ka iti dakkel abalay. Wan, nanang. Kat ipasiguradok, ayawid ko ti baligi. Ala, ingka nga doon. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Iso nga rod nga iranak ti mapan ijay dakkel abalay, nanang. Nalaag ko na ikagarudan. Magagaran ako na makakita iti panagbaligim, anak ko. Papanan nyo ka di anak ko, nanang. Ada mapanbigatangan nga aramatan na ijay pagadalan. Sige, nanang. Igatangan nyo man nga ron iti kasapulan na. Ay, uwan anak ko. Kanayon matada kami ti agkuyog amapan gumatang iti aramatan na. Ada ka di pa'y kwartayo? Saan ko pa'y anagastos amin ti inted mo, anak? Iso ti aramatag apanggatang kadag iti kasapulan ti anak mo. Imbang lakit din tadda kayo amang tamtaming kadag iti kasapulan ti anak ko, nanang. Nakita ka nagbiste ti anak mo arimwar. Papanan nakadimanin dayjay. Mapan ka no dumawat iti pamakawan ka ni Bantor. Mabalay na mapakawan na siguro. Ang amno agtipon dapay. Ay, awan lat amukaw. Si Kamot. Noon napakawan na, di kaawatan nga agtipon damanan. Ay, jak man amo kada kayong agina. Mangnamnama kayo iti imposible. O sino nga tati umay dito balay? Awan mo tiyamok. Mabit lang, umayan. Ha? Sika? Nagpintas matan. Bantor, di na ka di paunagan. Napatag ti pagsaritaan ta. Ha? Sige. Umunig ka. Dito unag ti pagsaritaan ta. Agyaman nak. Bantor, pangaasim tapakawanan na kuma. Nakulaapan ti panunot ko iti kalabas. Kapag narakop nakmatan. Inturturad ko ti may ditoy. Gapu iti nalaos nga iliw ko kan iti anak ta. Nagbanglon ti salpag. Si kakaday tinangibaon iti anak mao amapan ije balay da Bantor. Insukat na. Ita agsublay. Bukod na anakam, bareng agsinubyanda nga agasawa. Hey, bilibak mat iti kinapuskol ti rupa na anapan ije balay da Bantor. Awan dakas na, tagasawa damot. Kan puutom to ibagak. Makaunag tayo mat iti dayjay dakkel abalay. Hey, di kailang bain. Ambisyosa. No saan kuma nagaramid iti may kaniwas. Saan kuma agumawgawawa ita iti kaasay. Imposible apagkadkadan ni Bantor ti kinapintas ti anak ta. Alan Bantor, my love. Pakawanan nakmatan Di ka ka di mailiw kanya. Nairot unay ti arakop mo. Imbatan nakpay. Saan ka nga ibatan no di nakpakawanan, Bantor? Sige, pakawanan ka. Imbatan nak nga rodan. Agpaiso, Bantor? Napakawan na kun? Well, ngam di na kaya't asawan nga agtipon tapay. Pakawanan ka.
Tadimawat kakit nga ro di ti pamakawan. Anya, pinakawan na, nga saan tan nagdan na, kunam. Manipo di ti pimanaw ka. Neruam kami iti anak ko iti kaawan mo. Bantor, Agmay-may saka pimanaw. Ngam iti nagsubli ka. Addan kadwam. Ti anak mo. Pinanawam ka di ti amana. Akas iti naramid mo idi kanyak. sana siya tinangpanaw kan kuana. Iso tinangpanaw kanya. Isong agsubli ka kanyak, kasta ka di. Lading itak. Ngam iso ti rumbeng apagsubliam, taub-ubing. Bantor, Silulukat ti ruangan, para ken ka. Ngam agsubli ka iti nang isukatam kanyak. Sana bale, tanapakawan ka, akas itikid daw mo. Anya, napakawan na kan. Mapan kan iti dakkel abalay. wala na. Apay nga ron agsawit ka nga idang nga. Gapo ka di iti ragsak, ta pinakawan na ka. Pinakawan na. Gamdi na kun kayat. Dangak ngamin at talaga, nanang. Ay na. Saan nga main anaimpusuan ti panagkidaw mo iti pamakawan? No di kat gapok iti ambisyaw. Kaya't mula nga agray na iti balay na. Agbaliw ako. Barang maayat nakpahin ni Bantor. Maamiris ko itan ti madingaw galik. Maamiris ko itan ti kinadakas ko. Ditan papagayam tinaggibusan ti seryetay wita alawas na napuluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.